Iya biasa, sapi mi ninnau tauwe. Ulaweng ninnau tauwe, sepeda, sandala. Iya makkokkoe wita namo lakkai ninnau toni tauwe. Iya. Mega-ega ni tu makkokkoe pangalakkai. Iya. Magai perbandinganna memang penduduk Indonesia menurut sensus terakhir yang pernah kita baca itu 1:7. Jadi ciddi aroane pitu makkunrai. Iya nengka aroane pura botting ciddi, engkana tu enneng anak dara dega tawana. Iyanaro maderri minnau lakkai. Tapi de to na maladda to maseleng iya tu anak dara itu ennengnge de to, iya tu janda itu maladda. Gitu. Jadi, tapi de to gaga ko to? Oh, iya tomi makkoe. Ado, jadi perlu ki matika kajagai laloi. Itu poda makkunrai kada jagai laloi lakkaita. Jagai. Magi na parellu ijagai nasaba keadaangnge to makkokkoe. Okko mani kamara'e tauwe na magampang sipabbicara. Okko mani. Jadi parellu memang, makanya kita sebenarnya diajarkan. Biasa narampe gurutta ro, ya Mas Sanusi Dahlan makkeda di tradisi Bugis itu ketika ijab kabulnya tidak didudukkan berdampingan. Jadi de ni pasitudangeng idi ko ipakawing itu. De, makkalicubo ko kamara, pa engka matu pala cak kamara si melo. Gitu. Tapi ada hikmahnya. Engka istilahna te makkeda, iyena Jawa mupubaine, pajako jago. Gitu. Pajako jago. Iyena Jawa mupubaine, de namulle mabbaine we. Ternyata ada memang yang dipakai orang Jawa itu ketika ijab kabul. Makanya itungku ike pute ulunna to, pasitudangeng persis. Itu dari India, menurut penjelasan gurutta. Jadi dari India, maka pole ko agama Hindu e, wallahu a'lam. Karena iya ko melo iya mati perkembangan Islam di Indonesia, menurut gurutta Kali Sidenreng, yang banyak mempengaruhi awal-awal itu adalah Syiah. Sehingga iyaro tau matotta biasa ko engka baca-bacana, dua tu aseng de nengka naleppe. Nomoro siddi Baginda Ali, yang kedua Fatimah. Gitu. Namo tu baca dio nengka tu iya tu, baca pajjagguru nengka maneng iya tu. Dan menurut gurutta Kali Sidenreng, dua orang ini sebenarnya termasuk baca-baca dari Syiah. Sehingga tradisi seperti ini, dari gurutta Kali Sidenreng ada kemungkinan itu juga berkaitan dengan pelaksanaan umat Islam yang dari Syiah berkat doa. Tapi lepas dari situ, makkeda magi napacci ala. Penjelasanna ko masuk dalam tradisi, tellu agaga okko agamae, istilahnya tellu agaga, de memetto namelo legga bekasna, marejjing. Nomoro siddi pacci. Iyatu pacci darana cia legga. Iyana naipasang okko kanukue cappupi iyatu kanukue nappa legga tongeng. Iyanaro penjelasanna gurutta makkeda, akkattana na to mappacci, pekkui carana iyaro bottingnge cintanya melekat sebagaimana melekatnya warnana iyaro pacciro. Istilahnya tidak mudah luntur. Jadi de namagampang pudar kasih sayangna. Nasaba itu makkeda sipuppureng kanuku. Iyanaro istilahnya ro, na makkeda pacci. Jadi yakkeloreng iyaro nanae, nanti setelah pernikahannya cintanya tidak melekat. Bettuanna sipuppureng tongeng. Kemudian yang kedua darah kaluku. Darah sabu. Iyatu darah sabu e makatora jilaga. Bahkan ada suku di India itu, sabu napake ko mappacci, tania pacci. Ternyata idi okko Indonesia, terutama di Sidrap, iya ko mappabbottingi engka yaseng isa wala soji to. Ilalenna koro aga, tebbu, kaluku, panasa, to, alosi, monri mani tu alosi. Bettuanna loka, engka maneng ro. Ternyata itu isininna darana iyaro gagae cami matolaga. Jadi itu makna pertama. Jadi makkeda usahakangi warna, istilahnya jangan lepas kasih sayangnya sebagaimana dena namelo legga darana kalukue sabue, dena melo legga darana paccie, dena istilahnya darana panasae makkoto, tuli maddekke. Jadi ero akkattana ro, ko ditarik dalam istilah sennuangeng. Kemudian yang kedua, iyaro idi tomatoatta, de memetto istilahnya dena matanre sikolana, tapi matanre pahanna. Cuma iya anak monri makkokkoe mega, matanre sikolana tapi madodo pahanna. Onro tona ko engka gaga napasala maneng. Itu. Makanya tadi gurutta doktor, salah satu pemateri itu di workshop, makkeda ada orang yang belajar di luar negeri, di Arab, cidi bade naparewa ilokko mai untana bawang. Istilahnya, semua yang lain dia bawa pulang. Termasuk menyalahkan tradisi kita. Iya ko ubacai sejarah e, Pak Bu, Nabitta de naleggai sejarah. Makanya kita sebenarnya itu, engka istilahnya di Nahdlatul Ulama itu islamisasi adat. Ipasellengi adat. Iya biasa ko makkeda te maccera, itolaiwi mancaji syukuran. Jadi aja takkeda maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Ipasellengi adat istilahnya. Aja takkeda maccera bola, makkedaki manre syukuru. Nah, itu. Jadi, ini yang dilakukan para ulama kita. Apa ko makkedani maccera, makalelean itu. Iyanaro sisalai agama ilegga, tapi tradisi tetap mengakar. Aja ni patadde maneng. Makanya ini cukup sempurna, tetap dijalankan mapacci, sekaligus ada pengajiannya. Jadi, ini penting, jadi ujelaskan cedde sitongenna. Makkadaka ona de umetta macarama, pangka manengi gurutta. Itu agak berat. Jadi, iya tu di ustaz e, ya memang to masuk aya e kongke gurutta. Itu. Kini wissagi makkada ke gurutta, ke mali, ke manengi anggota, iya de metto na ubba. Jadi, saya mohon maaf dan mohon dikoreksi kalau ada kekeliruan dan melo adampeng Pak Bu nasaba sipammulai ele usalai bola tette ruamu tu na de nengka urewe, namo mallipakku de to. Jadi karena ada tadi acara di Pangkajene dan molor sampai jam 5.30 baru selesai. Jadi, ko rewe ka de na udapi rewe mappaselle. Makkeda, taro na matteru. Gitu. Jadi mohon maaf, massulara ni de na to mabbaji, de na to mallipa. Kemudian saya lanjutkan. Engka to tidi okko tradisitta yaseng sompa sara. Biasa engka kempui liseri, nappa engka tau tottongi iya tu. Iyaro sitongenna sompa sara, ise'na jarung, lasuna, pitta, werre. To. Jadi iyaro jarungnge simbol laki-laki, iyaro pitta e simbol wanita. Bettuangenna namo maga tadde'na jarungnge ko de namalemma pitta e, de nirisseng pasiteppa siddi waju-waju. Jadi wanita harus lembut dan salah satunya memang harus tegas. Biasa narampe gurutta Ustaz Mustafa makkeda ko boleh harus engka macang. Ko lakkai mancaji macang lo ko ana'e, harus engka ciddi mancaji coki. Itu tidak boleh keras semua. Dan sebenarnya itulah yang diinginkan. Lasuna, itu lasuna ka de gaisana. Makanya ko engka tau makkeda bawang, de tu gaisana. Ustaz bawang, Ustaz lasuna. Engka gaisana lasuna ka de gaga. Ya ku ilalle si oli, ilalle oli, ampu mani sana ilaleng tu. Iyana tu ampai nengka gaga engka bawanna masalah-salah tu. Nah, itu. Jadi, makanya itu penting, werre kan istilahnya Nurun Muhammad istilahnya ko gurutta. Dan saya pernah mengikuti kajiannya Ibu Doktor Aisyah Rumil mengatakan bahwa asal padi sebenarnya itu dari tetesan keringat Nurun Muhammad. Jadi itu penjelasannya di buku tasawuf. Magai nasaba, iyaro werre e memang bahkan di pertanian itu makkeda degaga tanah-tanah okko lino, Pak Ustaz, dikawinkan dan melahirkan yang berbeda kecuali padi. Kalau dia dikasih silang, mancaji sepuluh. Kalau dia sama, mancaji owai. Itu hanya padi. Selain itu tidak ada. Jadi memang unik. Jadi unik, beras itu, padi itu unik. Jadi ro tomatoatta riolo nala dasar iyaro. Iyanatu ampai ko engka tamunna langsung nampori werre. Itu, megani makkokona Mubassir maga ko mai napujani te. Istilahnya sedekah. Itu. Jadi memang banyak lah. Ya, dipandang dari sisi, ya, ko ita memang tu masalah, mancaji majai. Tapi ko nategatta lokki te madeceng, madeceng. Jadi sehingga setiap segala sesuatu yang kita lakukan, maka de nengka najamai Nabitta. Memang de nengka najamai Nabitta. Tapi nilai-nilai yang terkandung di dalamnya itu bersentuhan langsung dengan agama. Makkiro. Jadi mappacci kan de tu gaga, makkeda engka itu umurena pabotoe onro olli menre mappacci de gaga. Rata-rata itu tau makanja mana yolli mage, mammagi-magi barakka'na limanna nillau doangengngi nalette pammasena yalengnge ku Puang Allah Taala. Kan makkomi tu. Jadi yolli-yolli ero makkeda engka tu keluargana madeceng-deceng olli, bettuanna sogi okko lino, makanja-kanja pakkalinona, iya mana tu yolli? Magai, supaya dia sentuh tangannya. Nasaba tangannya ulama itu terisi karena zikirnya. Sehingga ketika dia sentuh sesuatu, kan pada mije tu istilahnya laptop itu diinstalkan. Makanya makkeda gurutta, iya ko meko lolongeng barakka masija, bauwi limanna tau panrita. Apa iya tu limanna tau panrita ko mubauwi pada iya tu flash disk e memindahkan file. Itu kan makkiro, pada itu ku ipasigessai Bluetooth, kaji ko meko masija, ikut saja ke situ. Iya makkiro. Jadi iya tu ampai engka tau makkeda de, iya nangkali gurutta. Tapi kayak ulama-ulama kita itu dicium tangannya karena itu berkah. Kita di NU itu meyakini betul. Purai pabbotting si anana'e, lai passiara kuburu si. Magai supaya iyaro nasiarai e, iya napurana nasiarai tau matonna, pekko mate tau matonna, iya ko nenena, nenena. Aja na nasiarai maneng iyaro sappu, sappu kaduana de, sapparani kibburu tau panrita, kibburu walli nasuro lo siaraiwi. Nappa millau doa ko pura nabaca Fatihah, makkeda, "E Puang, talengngi barakka wija-wijakku sibawa keturunakku matu pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Iyanatu gunana nasiara kuburu, karena minta berkah di situ. Aja nokko to mate to millau. Makkiro. Iyamitu idi to matoatta riolo engka sala-salang. Oh, ndo upa engka neme appomu pura pabbotting aja mokki aja musokkangi. Nene kapau-pau to iya tu. Jadi, iya tu masalah. Gurutta Doktor Kiai Mujahid Malik Tiba itu pernah mengatakan, tawassul dengan tawassut itu beda. Kalau tawassul artinya minta kepada Allah untuk diberikan nikmat yang sama. Gus Baha itu mengatakan dalilnya jelas, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." Lalenna tau mualengnge pappedalle. Kega? Bukan siratal nabi, bukan siratal rasul, bukan siratal malaika, tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Kega yaleng nikmat, gurutta, nikmat berkah, kawalian, nikmat karamah, iyanaro yellau, pada miko lette bola baru, tena tollo bolana makkeda, "We, po kasi mudah-mudahan kato bolaku makkoe." Pada-pada mitu tollo kiburu makkeda, "We, po tale toka kasi barakka pada talengnge to panrita," kan begitu saja. Tapi mega mangga ikuburiyun, nasaba mage de napahangi. Tappaissa nasengngi gurutta Kali Sidenreng. Itu bettuanna makkunrotai. Magampang napasala tauwe. Kemudian, bottingngero pasengngi. Jadi itu sebenarnya kaidah-kaidah sehingga kamapacci, daung panasa ipake, kaya tu ceddina panasa mabolongnge makkeda lempu. Istilahnya engka maneng maknana, sennungeng maneng iyaro. Engka lilingi patuo ya. Kutania paddukkanamo, istilahnya. Iya ko iya biasa makkedaka dupae makanja, apa iya tu dupae baunna napoji malaika. Itu. Dan dinyalakan dupa itu ganjil. Magero dupae memang sunnah hukumnya menyalakan dupa. Mega putu tau nasai de, iya tu dupae sanro. Jaji watanna, Pak, iya napada-pada napake tauwe, nasani pada-pada toi. Sanroe maddupa-dupa, maddupa-dupa tu ustaz e nasai, sanro tu iya tu. Ya tidak boleh ditarik kesimpulan. De nawedding tappai getta makkoro kada pada-pada mi mappatuo dupa nasa toni pada-pada sanro. Iya ko massongkoi sanroe nasongko tu ustaz e, makkeda toni ustaz e sanro to. Ini kan tidak boleh dan inilah yang banyak menarik kesimpulan yang keliru. Iya tu dupae de, tapi iya ko salai mateta, makkeda iyaro dupae rumpunna papole padde setang aga, tidak, itu yang keliru. Jadi Nabi mengatakan malaikat itu menyukai harum-haruman. Nah, makanya menyalakan dupa itu kan mendatangkan harum-haruman. Iya tu ampai lettu Mekka de tu napajara itu lima belu dupa. Jadi iya tu nokki siseng iya tu Mekka onronna pusatna dupa. Magi karena memang orang Arab kalau ada kegiatan suka menyalakan dupa. Nasaba memang sunnahkan itu. Bahkan massempajang mappatuo dupa okki bolana. Karena itu mendatangkan malaikat. Yo pui di sanro itu rumpunna. Jadi makkoe. Jadi itulah bedanya. Jadi makanya ini penting saya upapahangi ni ro makkeda makkui akkattana nalari lokko agama. Iyaro tradisi itu ada sambungannya dengan agama. Iya niko lesse ipahangnge mancaji musyrik itu. Makanya nengka tau mappabotting na de napacci sala-salangi, tidak. Jangan pahami seperti itu, bahwa appaccing itu adalah doa. Millau doa. Sennamo papaccing, magi-magi itu idi engka maneng, iya tu lipa e napakewe le patamai tapi itu to. Ciddi monro. Kepasanna makkeda mega tu biasa makkunrai pakajili-jili matammu, ciddi ni monro tu. Tonganna tu bainemu matu, ko purera jantu likajili-jili. Dan itulah yang diikat. Dan itu ada semua maknanya. Jadi makanya tau matoatta makkoro, banyak pemaknaan-pemaknaan yang menjadi sennungeng. Lette bola baru aga, lette bola baru ite nasakkini kaci alirinna bolana, nappa nagattungi loka. Bettuangenna iya tu bolamu mammagi-magi monroi mate. bettuanganna mate tu tauwe. Itu makna-makna yang sangat kental dengan nilai-nilai agama. Tapi iya ko ipakkalu lao tauwi, lao biowi, manrasaki. Okoni tu namega mappasala te makkokkoe. Kemudian, pangajana lokko bottingnge, siba botting, calo bottingnge, siba botting laungnge to. Wah, tania je calo bottingnge bawang, namo botting kadaluarsa, perlu to makkokkoe. Lei paringerangi. Gitu. Jadi, aja mo tersinggung. Gitu. Iya biasa, sapi mi ninnau tauwe. Ulaweng ninnau tauwe, sapeda, sandala. Iya makkokkoe wita, namo lakkai ninnau toni tauwe. Iya. Mega-ega nitu makkokkoe pangalakkai. Iya. Magai perbandinganna memang penduduk Indonesia menurut sensus terakhir yang pernah kita baca itu 1:7. Jadi ciddi aroane pitu makkunrai. Yenna engka aroane pura botting ciddi, engkana tu enneng anak dara dega tawana. Yenaro maderri minnau lakkai. Tapi de to namaladda to maseleng iya tu anak dara itu ennengnge de to, iya tu janda itu maladda. Gitu. Jadi, tapi de to gaga ko to? Oh, iya tomi makkoe. Nah, jadi perlu ki matika tajagai laloi itu poda makkunrai kada jagai laloi lakkaitta. Tajagai. Magi na parellu jagai nasaba keadaangnge to makkokkoe. Okko mani kamara'e tauwe na magampang sipabbicara. Okko mani. Jadi parellu memang, makanya kita sebenarnya diajarkan. Biasa narampe gurutta ro, Kiai Ahmad Sanusi Dahlan makkeda di tradisi Bugis itu ketika ijab kabulnya tidak didudukkan berdampingan. Jadi de ni pasitudangeng idi ko ipakawing itu. De, makalicubo ko kamara, pangka matu pala cak kamara simillau. Gitu. Tapi ada hikmahnya. Engka istilahna te makkeda, iyena Jawa mupubaine, pajako jago. Gitu? Pajako jago. Iyena Jawa mupubaine, de namulle mabbaine we. Ternyata ada memang yang dipakai orang Jawa itu ketika ijab kabul. Makanya itongko ike pute ulunna to, pasitudangeng persis ko sinetrongnge. Itu, yang makkunrai tapanissa ko sinetron. Jadi, itongko, pasitongko ke pute, kemudian ijab kabul. Ternyata di situ ada, menurut penjelasanna gurutta, makkeda okko sahada e nala. Jadi, ero sahada e kassi jajiangengngi. Jadi, okko ro nala ro, nappa millau, aja tapasiassarang alena, sibawa iya, lino lettu akhirat. Iyaro, iyanatu naseng makkeda nikah batin. De nasilappessang. Iya to oroane de nulle mabbaine. Tapi nale deceng de nissengngi makkunraie. Tapi di Ogie, okki laleng kamara'e makkunraie saliweng. Nasaba engka to paddoangeng ko bunga itai makkunraie ko tamaki. Ternyata gurutta itu mengajarkan, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Sitongenna ro paddoangeng ko ite ko kita, ternyata itu doa rezeki. Bunga engka dalle rita, iyaro ribaca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Tapi menurut penjelasanna gurutta, makkeda iya ku iya tu nabaca ko bunga muitai rupanna bainemu ko tama ko, ko kamara'e, insya Allah dia akan selalu mendampingimu, setia. Istilahnya setia mendampingi. Dan tidak akan pernah diambil di sisinya. Makanya makkeda gurutta, iya nengka tau lolongeng dalle pammulang, nappai pole ro dalle, melli motoro, melli sepeda, atau engka gaga nelli, tappa iya tu nabaca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah," maka rezeki itu tidak akan pernah diambil di sisinya. Makkeda gurutta, de nengka ninnau agaganna tau iya tu ko iya tu nabaca. Jadi, engka ro. Jadi, tapala mubu to? Hah? Botting kadaluarsa pe madodong-dodong. Jadi, itu. Kemudian, rumah tangga, de tu gaga tau siallebinengeng, de gaga masalahna. Poda memang nindi, sininna tau pura botting okko yolota. Semana mappangewang. Istilahnya biasa sisala cedde. De nengka nasiruntu sisa pattujungnge makkeda akoro matteru, de nengka. Kecuali tau bebe siba tau taru sibola wedding memang mo. Nyampa dega susah. Itu. Jadi iya ko tau sadar de. Engka lalo tau assossoronta. Cuma engka to kanja nawita te ko magala mappangewa mawija. Apa marepa i sakinah. Nah, itu. Marepa i sakinah. Apa gurutta penjelasanna makkeda sakana itu tenang. Na iya pernah tenang, ko pura mangaru istilahnya do kongkaju naleppongi, nappa tenang makkeda sakana. Kopi igaru nappa tenang makkeda sakana. Jadi sebenarnya hati yang sudah bergejolak kemudian tenang itulah sakinah. Makanya makkeda gurutta, ya ko coddoi makkunrai, ya ko loroi mupalece ko assarai, botting paru tu ko pura issa. Ento, pa iya patu namerre batena makkunrai makkaddo ko pura coddo tasipulosso. Cuma kami makkunrai de nawedding dipacoddo. Ya nengka makkunrai manipi timur ase naja tapacoddo. Pak magai siapa cau, cau manenna tu. Pak maringangi nakka. Iya to si mompa timur ase'na, de nulle taro rahasia tu. Magala topi paujai bali bolana. Gitu. Engka ceramana gurutta Malik almarhum almaghfurlah, Malik Belawa. Makkada engka memang to tu tanra ko tauwe nappai itiro, nirisseng makkada makkokko iya te sipa'na. Ternyata engka kita'na. Biasa gurutta Senur napodanga, biasa ubaca-baca robo, nasaji baca itu papisau. Dia pernah dimubaca. Ternyata memang ada. Itu buku tiga jilid. Demi wale biasa bo'na gurutta. Jadi memang ada. Nappai rita te makkada, oh iya sipa'na te de namabela pole okkoe. De gurutta nengka tau marenni sala-sala nabukku inga na makalasi tu. Ento, nengka tau malampe amputu na paccanringeng tu. Ento, jadi, iya, ita-ita gare, bettuanna niga tau maderri kalasiangngi. Ento, ita-ita gare. Nah, kaya semarenni sala-sala, iya kui ritai marenni, tapi iya ko to situdang apa? Maka jeppe raja tau, na maka denni wita ko jope, dia semarenni sala-sala. Iya tau maki tu mega kala-kalasinna, jalalo tasidangkang sibawa, nakalasiangngi. Nengka tau malebba arona na malampe, masegga tu aja muewe, pade mulle kala itu. Itu gurutta. Jadi nengka tau mappalisu aninna cappa'na, iya ko engka gaga nalekko jamu mario, pa nalamopa tu pema matu. Jadi, makkiro jadi gurutta itu sudah istilahnya memang ulama kita mempelajari kitab seperti itu sehingga iya ko engka tau nita nasa, oh, makko memang ti dasarna ro. Jadi kadang dia tidak pernah risau, istilahnya dia nengka nabanci makkada, oh, makko memang tiro. Makanya iman itu mestir. Ya ko makanja iteppa'na, ya cocok ni. Makanya engka tau maderri lo makkutana ko gurutta makkada, aga wedding ujamu Pak Kiai madeceng. Naitai nasai tau marenni sala-sala, tau bukku inga nai makalasi-lasi ko dangkangnge, napada kada aga lu bawang no iko. Jadi tu nakkada, we pole mana makkutana ko Pak Kiai madeceng. Nene metu Pak dangkang atau kalasi dia, aga tau misi bawangi. Kan makkiro. Dan itulah sebenarnya pasangan rumah tangga itu akan muncul. Pak, iya tu sipa'na rone engka makko, makkunrai makko to, engka makkunrai paccodokeng, engka to patterriangeng, engka to pannennakeng, engka to mammakko bawang, engka to nala maneng. Itu, iya to na patterriang, to na paccodokeng, to na pannennakeng, naraka loppo na iya tu. Itu jadi, engka makko, jadi, makanya dalam kehidupan begitu, Pak Bu. Tapi, insya Allah, semua ada solusinya. Magampang, makkeda gurutta iya ko, manenna i baine mammakko bawang. Sinampa napaja tu. Manenna i lakkai tammakko ki di makkunrai, iya namanenna lakkai tadena kena sitengah jam ko tu napaja. Maka namaja yang kalinga makko bani apa iya ko mate tacicengi de napaja tu. Engka makkiro, yo poko manenna na to mammakko, hais. Mi ko makkunrai manenna, makanya itu pirakangi. Mepi matinro matu nappai putaraka, kadang ko na elo baru koe. Jadi, Pak itu makkunrai namo salah 5 tahun na ingaramana to. Nganu, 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 kira ji, 3 tahun laba ini ingaramana. Pak engka mettero setangnge to liparingerangi. Nah, itu. Jadi memang sebenarnya kita harus hati-hati. Jadi, yo pokorone itu ya begitu. Jadi makanya ko engka masalah ko rumah tangga, anggaplah sebagai bumbu rumah tangga. Pak, degaga tau, degaga masalahna. Istilahnya gurutta tu dari makkeda degaga salo, degaga lekoranna, degaga bulu, degaga tupuanna, degaga rumah tangga, degaga masalah. Pasti ada. Kecuali tau dena sionrong. Nah, itu biasa. Namoje dena sionrong biasa tu mappangewang. Nah, itu. Jadi sebesar apapun pasti ada. Tapi wanita itu luar biasa, Pak Bu. Aja takkeda beneku degaga monro bami boleh tidak. Kita melihat orang-orang besar. Soeharto ketika Ibu Tien wafat itu tidak bisa bangkit. Habibie ketika Ibu Ainun wafat itu tidak bisa melakukan apa-apa. Susilo Bambang Yudhoyono ketika Ibu Ani wafat itu tidak bisa, sampai sekarang tidak bisa. Sudah langsung hilang. Kenapa? Ternyata laki-laki yang hebat itu sebenarnya istrinya yang di sampingnya itu yang hebat. Pemimpin besar itu jatuh ketika pendampingnya itu tidak ada. Dan itu terbukti, Pak. Rasulullah saja ketika Khadijah wafat, itu langsung drop. Makanya aja tangga anu makkeda ro makkunrai degaga nanu ya mi makkareso, tidak. Doanya wanita itu yang tembus ke arasy. Makanya wanita itu harus banyak berdoa, mendoakan suami. Aja nami galak ada mapprotes. Metto tu makkunrai na cau-cau wartawan. Depa natuda lakkai tu pole, mau nappa kede, SMS kade. Na iya roanewe tu dena mega ladda gaga nulle napau. Apalagi ko ustaz bae lakkai tau, ko tatanai ko rewe, ma ba, makkutana metak-metak koki. Mage nasaba iya roanewe 10 mi sebbu maksimal ada nulle pau dengan gerakan. Iya naccarama na 3 jam, 4 jam, pajai pitanaiwi. Mata musu mani ko tatanai nasaba cappuni. Iya makkunrai 10 meppa sebbu. Inatu ampai dalam ilmu neuroscience bahwa wanita itu paling sering mimpi buruk. Mareppa ladda tu katulu-tulu maja makkunrai iya. Nasaba iya ko de nagenna iyaro napauwero mancaji masalai. Mancaji masalai. Makanya wanita itu disuruh banyak sikirnya. Tiga sikirina. Jadi supaya de nakatulu-tulu maja. Jadi ko macca copangi makkunrai ko manontong nakira lasuna aja natamparangi makko memettu itu. Pada mitu matanna makkunrai, metto pupil matanna tu 83 sampai 85 derajat menyamping. Itu ampai makkunrai ko mappalariu tu cia sisa tu mabbiri tuli tengana bate menola. Apa tuli maselang, namo pa sepeda miras. Hi, pa sepeda tu. Itu ampai koroni mappalariu tu siba makkunrai ko sida peta, tuli naselangi. Hi, aringi, aringi. Magai, na, memang matanna. Makko metiro. Itu magai nakoro, iyaro ane tu de, fokus mi. Engka cedde lo banreng okko maliwa de nasiaga. Magai kenapa beda? Laki-laki ko tasuro mangonrong anana, iya na laptop, meddo pi ulunna anana nakkada buangngi. Iya, tapi iya makkunrai de. Naulle mita apinna komporo'na, naita to anakna maccule manontong to, makkira lasuna matoi. Pak makkuani ulunna. De, na naita maneng, iyanatu nampai magara makkunrai celle, naseng melli kulkas anu di, nasakki iya nasekkere, makkita la yolo ronite menrei. Gitu. Jadi itulah kelebihannya wanita. Makanya kemudian pinggulnya lebar. Magi na lebar pinggulnya, dia mampu duduk berdiri tidak sakit punggungnya dengan lututnya. Makkedde tuda de namarigaga. Tapi tacoba ni gare lakkai te. Tuda ni tasuro lo mala konyo. Napa tuda napa tasuro lo mala kaca. Nakkatanini utuna tu ko makkade katellui. Gimpe to mani. Yolo di menre orina na utuna. Itu. Ya makkunrai ya namokka lima de. Mallo lisu de namarigaga. Ya tu ampai jama-jamanna makkunrai ya ko metti bola maccenne itu. Apa de corak jing itu, pa engka biasa roane mapparotes naseng. Tuli makkeda, "Manyameng tu nyawamu iko tuli monro mo bola de gaga mujamai di na manrasa-rasa lo galungnge lo darae," tappa makkeda mane bainena melo go massele. Iya lo maggalu naiko monro manasu. Jadi wedding bettuanna aja tacapa itu makkunrai engka lalo profesor pura taliti naseng. Maji baineku tuli naddareke na de to nasala iya lo ka mappagguru malo lisu lo kampus e malala na de to waddareke. Napaddekke ri ala kilometer ajena bainena. Pamure pura massempajang subuh napaddekke memang ni matinro nale alla 27 kilo nalla lagi bainena. Makkeda kega pole nasade ko maddeppurengnge lo massarri lo mappello maka ko. Ikamme tu makkunrai mattau apa okko bola. I makko metti makaraji jamanna tu. Jaji di iya di arone taci jayo. Mega lalo arone makalasi lo galungnge lo mi matinro ko bola-bola naparewa. Naparewa cakilu dasa madodongi padahal pole mi matinro. Jadi makkiro. Jadi memang kehidupan itu harus kita saling menghargai. Terutama keluargata, cuma idi makkunraie parellu kupuasangi. Makkeda, iya tu aroanewe syahwatna memang 60% ada pada pandangan. Jaji makko memang tie di makkunrai ko de tamacantik, de talaku. Iya. Pak, memang laki-laki di situ. Iyo porone namo de namageretta ko jagomui mabbote laku. Iya, nasaba wanita terpengaruh pada pendengaran. Iya na jagomu mabbote aroanewe lakui. Jaji aja takkeda mageretta ya numpai laku de, iya ko de namacca mabbote. Iyo pokokna mo de namageretta ko maccamui mabbote, hais. Laku nasaba wanita itu terpengaruh pada pendengaran. Itu ampe ko makkeda, "Wih, cantik nama," macam makkeda, "Ih, cantik, cantik." Padahal itu ko tami kamar jinci langsung cantik. Tapi laki-laki tidak mau begitu deh pokoknya. Makanya ko makkeda pura ki mabballo na toli malleto baineta kiolota melo itu isanjung. Masa dina perhatikan ko ma HP na lalo ki, tu balo lisu, balo lisu. Padahal melo ipuji. Ina tompe melarika makkeda magampang ko meki petari baineta ya ko pura mabballo patajang okko ilala 2 jam nappa massu na de tapuji nappa cegaki. Gaji tu modelemu pada karungnge masuk apa-apa. Tega boreng ya tu. Itu jadi makanya kan begitu. Istilahnya de tu yang penting maderri kacca makkeda, ukirui maderri sisalai di arone makkunrai ko engka melaui. Mallo lisu, mallo lisu, de sakkadaga je napigau. De mettani melota jokka idi makkeda, meka tu jokka matu tattesse ko, de sakkadaga je najama tuli mallo lisu, de namelangka. Itu. Maderri ka makkeda, purana mabbaca je dasa de. Wih, makani atu. Jadi idi makkunrai tapahang, iya tu nacecca ladda roni mattajeng. Macecca ladde itu. Macecca ladde mattajeng itu dua tu onrong aja lalo tapattajeng, iya ko tuli makkebbini, makkebbini ko kamarae na tuli monro mopi. Tapi engka pasenna gurutta Senur, kan napaseng ladde. Iya ko melo ko makkibua bija-bija matturu de napabali-bali, podangi bainemu aja napubba passuroang ko melo ko berhubungan. Apa iya napubba passuroang tu mabbali-bali bijamu tu. Ega yaseng, makkebbini lakkainna nasakakang aja lakkaku. Peddengi jolo ni ketitoni de pernah satu. De nawedding iya tu, Bu, de nawedding. De to gaga ko di. Tutu jo jendela, katu lapu de pada de, de pada lacak taga jo setu. Aduh jolo de. Woi, ega papassuronna. Maka di gurutta iya aja, mabbali-bali tu anakmu tu. Engka nala garisi, nengka micawa. Jadi itu, jadi itu makkometi itu. Makanya itu arone, Pak, iya na menre syahwatna, sitengnga memang tomi otakna makanre itu. Makanya maderri itu kapau-pau. Na, nacinnai, na de talengi. Dari makkeda, "Ki jelo galungnge nasa galu, galu, galu." Kira kata, gantero, gantero, gantero. Maka engka di lau cedde na de talangi. Dan di situ awal perceraian biasa muncul. Nah, masalah memang menurut dalam ilmu neuroscience, makkeda tu makkunrai na pura na melahirkan, keinginannya berhubungan badan turun. No iya tu, tinggal 40%. Na iya roanewe tettai 20. De na berubah. Jadi okkoni tu masalah. Makanya niga matanre appalanna ko berhubungan. Engka biasa ubaca ko kita makkeda, wanita yang tinggi pahalanya. Pada ko lawi umrah kacica ko ikhlas si malengi lakkainna, nasukku mopa pineddinna lakkainna. Pada ko lai umrah, 25 juta nawaja te to. Na maka je itu gampang, apalana makkunrai, makanya de rone ko macinna kita ko bi baineta, kada meki la umrah sayang. Itu jadi, ini yang, jadi ini. Jadi makanya sebenarnya itu agama itu memberikan hadiah kepada perempuan karena dia yang berat. Jadi rone ka de. Biasa istilahnya. De na berubah, tapi wanita karena berat, di situlah tinggi nilai pahala yang diberikan oleh Allah kepadanya. Walaupun kedua-duanya adalah mendapatkan pahala, cuma wanita yang lebih tinggi. Kemudian, aroanewe engka tu ko kita na gurutta, bisa kita lihat di Google itu, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Engka wita koro arua aga-aga de sitongenna naweddingi jama, makkeda bammi biasa tomatoatta riolo. Biasa ya ipodakko tomatoa, mali. Itu. Makanya engka tu bo'na gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, pamali dalam pandangan Islam. Dena yang mana napemmali itu sebenarnya dianggap sebagai tradisi, tapi itu banyak bersentuhan ke agama. Termasuk tu makkeda pemmali sanre tau ko pintue. Pintu itu. Biasa tomatoa riolo, ternyata itu bisa menolak rezeki selama 40 hari. Jadi nawedding itu bersandar orang di daun pintu. Itu yang kemudian menggunakan pakaian yang sementara dipakai sebagai lap, itu juga menolak rezeki 40 hari. Setidi daster ipake mallulu kaca. Kaca kiri penuh, igata bami daster nape luluka. HP we ya, ya luluka bami mako. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Dan itu Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengatakan ini hadis Nabi. Jadi ini penting. Mega apa makkunrai makkoro? Ena melo mappalena wae pala nengka wawunna cangkiri daster na bami nagatta makko napa. Itu ndak boleh. Itu. Kemudian memotong kuku selain hari Senin, Kamis dengan Jumat. Itu juga menolak datangnya rezeki. Jadi, de to tu nawedding to matoba selain Jumat, Kamis dengan Senin. Bahkan ada ulama itu yang merinci bahwa hari ini kena musibah, hari ini penyakit, hari itu ada. Termasuk jangan memotong kuku di dalam kamar, karena itu akan meninggalkan jin kuku. Itu jinna kanukue panas, sehingga kita tidak bisa tidur di rumah. Satu tau de nulle matinro ko bolana, tuli massu mi ko lego-lego matinro, atau loko tu matong apa. Istilahna de to na mapella, tapi pole laleng iyaro cia matinro. Sebenarnya itu adalah jin kuku yang tinggal di dalam kamar. Makanya motong kuku itu hendaknya di luar. Supaya aja nonro jing ko ri laleng. Tuh, ya, dan ini biasa tidak diperhatikan. Termasuk ko gurutta itu, makkeda aja tattoba ko degaga jenne, supaya kuku yang lepas itu dalam keadaan suci. Itu salah satu hikmahnya bahwa tidak akan pernah berhenti berzikir hingga dia hancur. Jadi banyak penjelasan-penjelasan gurutta tentang masalah-masalah itu. Tapi di biasa, polepi, purapi mattoba na tolo dio. Mestinya itu mandi dulu, berwudu sempurna, baru memotong kuku. Itu yang paling sempurna. Usahakan kuku itu terlepas dalam keadaan suci. Termasuk memotong rambut, tomat, ulo, usahakan ada wudu, yang paling bagus. Cuma ko kumi bencong lo matappa ya. Engka to tu napoji loko tu, kalalo gurutta tu, siapa namanya ini kemarin yang Habib ini. Disentuh oleh orang seperti itu yang dilaknat oleh Allah, termasuk tidak mendatangkan keberkahan. Iya, hati-hati toki di arone ko tolo mato matappa ulo, sapa-sapa ro, engka pattappa Madura koni utama. Pak Jaramo tu bencong, ayo pokoknya itu bencongnya aja. Magi karena itu bisa dilaknat. Karena orang yang dilaknat oleh Allah ketika menyentuh kita termasuk itu. Itu. Bahkan dia mengatakan, saya satu kali disentuh oleh orang seperti itu, itu 4 bulan tidak bisa mimpi ketemu Nabi. Bahkan biasanya itu setiap malam Jumat dia mimpi ketemu Rasulullah. Tapi setelah sudah disentuh, itu 4 bulan tidak bisa mimpi ketemu Nabi. Sehingga dia itu minta petunjuk dan ternyata Nabi memberitahu. Itu dalam mimpinya. Dan ulama itu seperti itu tidak berbohong. Jadi, makanya memang perlu kita istilahnya menjaga. Kemudian, beliau ini luar biasa. Anu gurutta sudah hafiz Quran. Alhamdulillah, kurang malaleng. Saya pernah baca kisahnya anak yang doktor cilik Al-Quran itu baru 5 tahun sudah hafal Al-Quran, letaknya dengan mengetahui penjelasan-penjelasan Al-Quran. Tapi de nulle idi baineta makkoro. Apa menurut koro sejarahna, pura sebelum akad nikah napoda metto, melo mokka pubaineko dengan satu syarat. Aga, ya ko puraki botting matu aja musalai kamara. Lukkuno kamara e monro. Hanya sholat menghatamkan Al-Quran, sholat menghatamkan Al-Quran. Dan ternyata dia mengiyakan, iyaro makkunrai nakadoi. Dan makkoro pas pura botting de nalo mappasa, de nalo, pokokna de nanonton, toli makkapala korammi, mappatemma korammi, kemudian minta berkah. Sekalinya anaknya lahir, sampai anaknya lahir. Sekalinya anaknya lahir, nappai 5 taung umuruna, napala korang 30 juz. Dan dia tahu letak-letaknya itu. Yang doktor cilik Al-Quran itu. Begitu kisahnya. Yopi di baineta de nulle. Nappai HP ne subu lala ni matanna. Itu. Ini penting. Pak mega makkunrai makkokko apa? Naurusu mana urusanna teni semana. Ya anu matunu balu ko amani, mapeddi wettang ya anu ko Jakarta, pura na bessa peda ya anu ko Juppandang, mapeddi uttuna ya anu ko Bone, katirian mapeddi isi ko Surabaya. Padahal kai lakkaina jamba-jamba de nisseng. Pak, ko mana mani HP we naita? De to ko to? Ini yang jadi masalah ini. Dari kata apa? Apalagi makkokko, komi bolana mabbalanca. Ko laleng kamarae, nasungka makanja, makanja, jilbab makanja, masempo mi. Dena nanasu, mappasamana mani makanang, okko na yanu mappasa pakkanre, okko na yanu mappasang kalali atau ko kampokku onro kuttunna, namo sanggara COD to. Dena nissa mabbette lokka. Okko mani rappa nasuro bette lokka, kunru paga baine makko. Gaga rapa. Tapi de to gaga ko to. Oh iya, alhamdulillah. Ini makalada. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Jadi saya hanya wasiatkan, mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan, terutama doa namana guru taunna itu luar biasa barakana. Kemudian kita semua, aja tasalai onrota tu dah Bapak Ibu sekalian, ko de tilodongengi anakta. Ya, insya Allah besok akan masuk dalam ikatan yang dikeramatkan oleh Allah. Mudah-mudahan dimudahkan segala urusannya dan dijauhkan dari bala dan diberikan keturunan yang soleh dan soleha. Paddoangetta maneng, nasaba makkeda Nabitta, ya ko sipulungi ummakku 40 tau, pasti salah satunya ada waliullah. Itulah sehingga kenapa Imam Asy-Syafi'i mengambil dasar 40 jamaah baru sah sholat Jumat. Karena itu dipastikan ada satu waliullah. Kenapa minta jumlah jamaah sholat jenazah itu 40 orang? Karena pasti ada yang doanya mustajabah. Itu sebenarnya rahasia dari penjelasannya Gurutta. Jadi jumlah 40 jamaah itu memberikan keberkahan tersendiri karena pasti ada yang doanya mustajabah. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.